Saib sib nraus no na. Sib nraus no neeg coob tiag tiag. Neeg tuag peb leeg na. Ntshai tiag, peb mus saib tau. Tsheb sib nraus raug tau tawg tag no. Txaus ntshai tiag tsheb sib nraus no. Tsheb sib nraus raug nws tau tawg tag tsis hnov lus li na. Yog nws tsis rua muag. Los thiaj npaj li na. Xuaj kan, xuaj kan mus vij phai no. Lub tub ni pais lub Tsis cov npe wb hais no li yom. Zoo tas li, txaus ntshai thiab. Lub no tsis dab tsi os, lub txim dab. Tsaws mus kho, tsis nco qab. Nplog cov kov, no ncaj Hmoob Hmoob thiab no yog mus ncaj Nplog, Nplog cov kov. Lub plawv twb tsis dhia. Yog na, tiag los. ntshai no, tshwm sim nraud txaus ntshai tiag no. Tus neeg tuag, xa plaub tuag rau tom qhov tom no.